รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสนับสนุนโดย AIS ใช้ชีวิตได้มากกว่าการเสวนาครั้งสำคัญของผู้นำศาสนาพุทธและฮินดูครั้งแรกมีชื่อว่าสัมวัต Global Hindu Buddhist Initiative on Conflict Avoidance and Environment Consciousness ระหว่างวันที่ 3-4 กันยายนที่ผ่านมาที่กรุงนิวเดลี วันที่ 5 ทั้งคณะเดินทางไปพุทธคยาจังหวัดพิหารของประเทศอินเดียเพื่อประกาศเจตนารมณ์ร่วมและสถานที่ที่มีความสำคัญที่สุดของชาวพุทธเพื่อระดมสรรพกำลังแห่งศีลสมาธิและปัญญาเพื่อหาทางป้องกันความขัดแย้งและความตระหนักในสิ่งแวดล้อมนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียมาแสดงปาฐกถาใหญ่ทั้งสองงานถือเป็นการประกาศนโยบายระดับสากลของนายกอินเดียคนนี้จากประเทศไทยพระอาจารย์อารยวังโสเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธพจน์หริพุนชัยได้ร่วมแสดงปาฐกถาเสนอแนวคิดและวิถีปฏิบัติแบบพุทธเพื่อการป้องกันความขัดแย้งระดับสากลโดยเนื้อหาสาระที่สอดคล้องต้องกับการนำเอาจิตวิญญาณแห่งศาสนาพุทธและฮินดูมาเป็นหลักการแห่งการดำเนินนโยบายเพื่อป้องกันความขัดแย้งและปัญหาความรุนแรงกับการก่อการร้ายระดับโลกด้วยบางคนเรียกนวัตกรรมการทูตแบบใหม่ของผู้นำอินเดียคนนี้ว่า Buddhist Diplomacy หรือการทูตพุทธธรรมที่น่าวิเคราะห์น่าติดตามอย่างยิ่งนอกจากนายกรัฐมนตรีโมดีจะตอกย้ำความสำคัญของการปรับเปลี่ยนจาก Conflict Resolution เป็น Conflict Avoidance แล้วเขายังเสนอให้ปรับ Environmental Regulation เป็น Environmental Consciousness เพราะการที่มนุษย์จะปกปักรักษาสิ่งแวดล้อมให้ได้ผลจริงๆนั้นเพียงแค่กฎกติกาไม่พอต้องสร้างความตระหนักตื่นรู้ระดับโลกผ่านศาสนาด้วยจึงเกิดประสิทธิภาพอย่างแท้จริงได้เมื่อนายกรัฐมนตรีโมดีประกาศว่าเขาจะทำให้พุทธคยาเป็นเมืองหลวงแห่งจิตวิญญาณพุทธศาสนาของโลกก็รู้ทันทีว่าท่านกำลังจะนำอินเดียสู่การพูดแบบพุทธที่ชาญฉลาดและล้ำลึกอย่างยิ่ง So this conference, the theme is Hinduism, Buddhism coming together to ensure that conflicts are avoided and a new paradigm shifting from conflict resolution to conflict avoidance. Why do you think that is possible? You see, basically our study showed that individuals have a propensity to conflict. It is the purpose of religions to prevent them from conflicting. So, restraint, patience, non-greedy, these are all to prevent them from conflicting. But we find that some thought streams, belief systems are themselves conflicting. So we analyzed that there are two different religions. One is philosophic religions and another set is ideological religions. Philosophic religions have a potential for dialogue and they have a dialogue model. For example, Hinduism and Buddhism in India, which originated, have the common model of Tarka Shastra, the logic of dialogue, in which they have what is known as Purva Paksha. That means you are a Buddhist, I am a Hindu. I must study your literature, you must study my literature. I can critique your literature, you can critique my literature. And then both of us may agree or not, but at least we know each other's viewpoint. We agree to disagree. This was happening between scholars. This dialogue is possible only if I can investigate the fundamentals of the other religion. Other religious person can investigate the fundamentals of my religion.
This enabled the Hindu and Buddhist religions to coexist because they are philosophic religions. Other religions, Abrahamic religions, are ideological religions. They won't allow their fundamentals to be investigated, and so there cannot be any dialogue with them. They don't allow questioning of the fundamentals. So we feel, unless if there has to be a dialogue with them, they have to agree to questioning their fundamentals. This is what in my paper I have brought out. Hans Kunz, one of the most well-known theologians of the Roman Catholic Church, he made 3 points. There cannot be peace between nations unless there is peace between religions. There cannot be peace between religions unless there is dialogue between religions. There cannot be dialogue between religions unless the fundamentals or foundations of each religion is investigated. So this comes very near to our concept of Purvapaksha. Hindu-Buddhist concept of Purvapaksha. And Hans Kunz's method comes very near. So there also people are thinking like that. So if you create this model, dialogue means not just dialoguing, you are good and I am good. No, I am questioning myself. For example, in the temples in South India, in many parts of the India, there will be discussion on whether Rama was right in killing Vali or not. Whether Rama was right in sending Sita to forest or not. These are all discussed. You see the trend of international terrorism growing. How can Buddhism help prevent or solve or try to reduce this kind of terrorism? Terrorism arises basically from the heart of thinking. And when the people action directed by, you see, hatred, greed, and ignorance, then you see, as a result of it, on the actions or behavior will create a lot of conflict, a lot of fighting, war, and one of the extreme form of conflict is the terrorism. So Buddhism in this regard can provide philosophical background as far as the pragmatic route for, you see, the elimination of the terrorism. One of the principles in this regard is that, you see, Buddhist urge is every human being have to protect the world, protect the humanity, and protect ourselves from suffering. So if every person have the conscious of the protection for the benefit of you see the world in general, then you see we can do a lot of things for humankind. Second principle in this regard is that Buddhists love peace, and Buddhists produce peace. Buddhists contribute to peace. In the history of Buddhist development, no war under the name of Buddhism, no war under the name of the Buddha, no war under the names of you see Buddhist development. So as a model of this you see Buddhist practice, the other religious practitioners can have an example of Buddhism so that they can live you see peacefulness with the other human beings, whether they are from different traditions, different religions, or different schools of thought or ideologies. And thirdly, Buddhism, you see, condemned any kind of behavior harmful to others. So with any kind of reason, we have to restrain ourselves, we have to control our mind, we have to do something beneficial to the others. So with these three principles, I think, you see, Buddhism can contribute strongly and effectively for the elimination of terrorism. Aren't you concerned about
the use of religion for extremism in a lot of places because using religion to carry out very violent and extremist actions. In the history of humanity, there's two strong kinds of extremism. One come from politicians and the other from religious people. Yes. And you are fortunate enough Yes. to be Buddhist because in the past, Buddhism have never do anything to lead to the extremism in terms of religion or protection of Buddhism itself. So some form of religion has created a lot of terrorism, and in doing that, they put under the name of God, under the glory of God, Yes. under the benefit of the human being. But in fact, their behavior and their, you see, ideology is very harmful to what has been said by them. So in this regard, I think you see Buddhism can cultivate compassion, loving kindness, peace building, so that we can live in harmony with the other religious people. And at the same time, we should also invite and seeking the sympathy of the other religious people to act for the benefit of the work-based building. So if we can do that together, that you see, work-based is not something difficult for making it possible in real life. ที่นี่เรียกยัน ช่วง ทา หน้า มันทาของเดลีครับนี่เป็นศูนย์กลางการประท้วงของคนที่มีปัญหาทุกประเภท สนับสนุนโดย AIS ใช้ชีวิตได้มากกว่า Barbara, I saw your presentation. It was very inspiring. At the same time, the conference, the theme is Buddhism, Hinduism, conflict avoidance, environment. How did these two great religions come together? How can they together save the world? I think I would start with my own personal experience. Yes. As a child of about 10 years old, Yes. I heard for the first time about Buddhism when we considered the world religions in school. Where was that? In Germany, where I'm from. And I was instinctively drawn to Buddhism. We could pick a religion, and I read about it. And I read that Buddhism views all beings as equal. Yes. It was one of the key experiences of my life. Saying that, I have lived as a hypocrite for many more decades, for another decade or so. Right. Eating meat, saying, oh, I love animals very much. Yes. But eating, because it tastes nice. Yes. And then you have a key experience where your conscience buckles and you say, I can no longer do that. Then, so I think looking at the view of Hinduism, Jainism and Buddhism as regarding all living beings as equal is so special, and it is exactly what is needed, because with the praying, because the religion of praying to the god of commerce and economics, which understands nothing about ecological processes and sustainability, has led us down a one-way street that will increase the net suffering in the world for humans and every other species.
And so we are sawing the limb on which we're sitting. So the potential for healing that Buddhism can bring with it, and Hinduism and Jainism, with the inclusivity by considering all living beings as important. Their needs are important as much as yours. The world is not a market where we go and take everything we feel we want without regard for the consequences. That is, I think, the healing message that might just save us. Right. What can each of us do? We can do all sorts of things. We are not. The good news is we are not powerless. Right. The bad news is it's up to us. That's right. So the good news, we can do many things that we can do from today. The one big thing is please stop eating meat. First, the way it's produced is brutal. But even if you don't care about the suffering of the meat production access or about what it does to your health, meat production, if we include packaging and transport, accounts for about 30% of the world's carbon emissions. Because producing livestock takes a lot of space. You need to grow the food to feed the livestock, and there are 7 billion plus people. There is 70 billion animals that we breed to feed ourselves, and they all need to be fed, and they all need to be somewhere. First, we should stop eating meat. So we should stop eating meat. Do not think about what you buy and whether you buy at all. Okay. Don't use plastic bags. Bags are available everywhere. Plastic will be any plastic cup or plastic bag you've ever used. If you chuck it out, it will be there still in a few hundred years. Plastic, it breaks down into smaller and smaller pieces that then enter the food chain. They end up in us again. They cause cancer. They choke the ocean. Fish eat them. Seabirds are dying out. Don't use plastic. Don't use plastic. Insist in your community. Start an initiative for non-plastic bags. Right. Huge impact. Recycle what you use. Glass, paper, plastic containers. Recycle them. And first it's a drag, and then after you've done it for a few weeks, it becomes second nature, and it is just what you do. It becomes a habit. It becomes a habit. I remember in the UK, I live I'm fortunate, I live in a very leafy part of England, where people are somewhat conservatively minded and traditional. And a few years back, maybe 10 years back, they introduced recycle bins. People complained bitterly. Green, it's another bin. Where are we going to put it? It looks ugly. Well, what are we going to do? And is it recycling working anyway? Isn't it just chucked somewhere else? Out of people's comfort zone. Yes. And now it's just what people do. Nobody thinks about it anymore. Right. People are. The proportion of waste that's being recycled is increasing every year in our community. And Denmark now is importing other people's rubbish because their recycling factories have run out of rubbish to recycle. Wow. Because they have become rubbish. because they have become so efficient at using packaging and recycling it. They have run out of it, so they're importing other European rubbish to feed through their recycling. So it can be done, but it's just the initial effort. And in Asia, I mean, when I come here, vegetarian food here is delicious. It's delicious. And again, you may think you're missing out initially, but I can tell you, as a German person who's grown up on sausages, on schnitzel, on Stop meat. eating sausages? Oh, I don't no longer drink milk. A German I don't who doesn't eat sausage? No. Wow. And I feel cleaner. I feel happier. I feel that healthier. Yes. I am 56 years old. I run marathons. I am to raise funds for charity. ประเทศอินเดียเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยใหญ่ที่สุดในโลก เราจะพาไปชมบรรยากาศการเมือง การประท้วงในประเทศอินเดียว่าเป็นเช่นไร
ที่นี่เรียกยันทามันทาของเดลีครับนี่เป็นศูนย์กลางการประท้วงของคนที่มีปัญหาทุกประเภทมารวมตัวกันอยู่ที่นี่มากไปกว่าจุดประท้วงอื่นๆไม่ว่าจะเป็นในอังกฤษที่เราเรียกว่าไฮพาร์คนี่ก็เป็นที่เดียวที่มีคนมาแสดงความคิดเห็นยันทามันทาของนิวเดลีนี่เป็นทั้งบริเวณเลยครับทุกคนมีปัญหาอะไรเนี่ยมาประท้วงกันที่นี่วันนี้งานประท้วงใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินบำนาญของทหารที่เกษียณแล้ววันเพนชั่นซึ่งเป็นข่าวใหญ่ขนาดนี้ครับเรียกร้องว่ารัฐบาลของโบดี้เนี่ยจะต้องจ่ายบำเหน็จบำนาญให้กับคนที่เป็นทหารรับใช้ชาติแล้วเนี่ยแต่ละตำแหน่งแต่ละยศระดับต่างๆต้องได้เท่ากันนี่คือการมารวมตัวของเช้าวันอาทิตย์วันนี้ที่ยันตามันตาแห่งนี้และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำวันสำหรับชาวอินเดียครับเพราะว่าที่นี่ประชาธิปไตยเฟื่องฟูประชาธิปไตยหมายถึงการแสดงออกในทุกรูปแบบรวมกลุ่มใหญ่อย่างนี้แกนนำสำคัญของสหภาพทั้งหลายก็มีคนมาฟังจำนวนไม่น้อยขณะเดียวกันก็จะมีผู้ประท้วงรายย่อยที่นั่งอยู่ตามจุดต่างๆบางคนนี่มานั่งประท้วง3 ปี 9 ปี 10 ปีก็ยังมีเลยนะครับมีอยู่รายหนึ่งครับเป็นผู้หญิงครับมานั่งอยู่ที่นี่บอกว่า9 ปีเต็มๆร้องเรียนไปว่าตัวเองเนี่ยถูกข่มขืนขอให้มีการจัดการส่งจดหมายประท้วงไปตั้งแต่นายกรัฐมนตรีผบตรเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขนักข่าวที่มาทำข่าวก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ครับเพื่อที่จะสอบถามถึงปัญหาที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนคนเดียวเป็นแม่บ้านเป็นคนงานเป็นเยาวชนหรือว่านักการเมืองที่ไม่มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นในสภาเพราะว่าไม่ได้รับการเลือกตั้งก็จะมีการแสดงความคิดเห็นนี่ก็จะมีอีกมุมหนึ่งครับวันนี้มีการประกาศรวมตัวกันของกลุ่มคน Hunger Strike นี่เป็นการประกาศประท้วงด้วยการอดอาหารโดยทหารผ่านศึกของกองทัพอินเดียเลยนะครับบอกว่าถ้าไม่ได้เรื่องของเงินบำเหน็จบำนาญตามลำดับชั้นลำดับขั้นเนี่ยก็จะประท้วงอดอาหารและนี่ก็เป็นคนที่นั่งประท้วงอดอาหารรวมทั้งการแถลงข่าวมีผู้มาร่วมสนับสนุนกันตลอดเวลาตลอดทั้งวันเลยครับวันนี้ของโลกกำลังถามหาหลักธรรมเพื่อสันติภาพการเรียกร้องให้ชาวโลกกลับมายึดหลักคำสั่งสอนของศาสนาที่ว่าด้วยหลักอหิงสาธรรมกำลังเกิดขึ้นอีกครั้งดังปรากฏในสาธารณรัฐอินเดียมหาอำนาจแห่งเอเชียที่มองเห็นภัยก่อการร้ายคุกคามโลกว่าน่าจะสามารถแก้ระงับได้สามารถหลีกเลี่ยงได้ด้วยหลักธรรมในศาสนาหมายถึงคำสั่งสอนในศาสนาที่สามารถนำมนุษยชาติกลับสู่สันติภาพได้จริงจึงนำไปสู่การจัดการประชุมใหญ่ในครั้งนี้ที่นครเดลีสาธารณรัฐอินเดียซึ่งเราในฐานะสมาชิกของประชาคมเอเชียควรช่วยกันสนับสนุนให้งานสร้างสันติภาพโลกด้วยหลักธรรมของศาสนาในครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามมุ่งหมาย